Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, jumpa lagi bersama saya Ganesha Chen. Yes. Di video jalan-jalan ala Ganesha Chen kali ini saya berada di Lembah Cakrawala nih. Tepatnya masih di kawasan wisata Gunung Halimun Salak. Ini yang ke jalur Camp Bravo. Biasa nih aku bersama Padil tuh. Driver setia saya. Guys, ternyata ini cuacanya agak-agak kurang bersahabat. Kita langsung masuk aja ke dalam ya, biar tahu di dalam itu seperti apa suasananya, juga fasilitasnya seperti apa. Untuk ini kan baru dibuka ya, sekarang masih ada free untuk 3 bulan ke depan, itu parkir motor digratiskan. Nih ini, oke, ini dia fasilitasnya. Nah, dalam. Oke, kita masuk ke dalam. Tuh, sekelilingnya areanya. Ini hujan loh guys, kebetulan cuaca emang agak-agak mendung tadi. Tuh, indah banget loh. Ini dia Lembah Cakrawala, masih daerahan Cidahu. Nih, ini dalamnya seperti ini. Ini udah tertata rapi sih, udah tertata banget, karena ini udah ada kayak buat ngopi-ngopi kayak gitu. Ada area campground di bawah tuh, di sana, di bawah sana ada area campground. Cuma ini emang hujan, jadi kita berteduh dulu di sini. Tuh, di sana ada buat pemandian gitu, sungai. Ini masih satu kawasan dengan areanya Camp Bravo. Tuh di dalam enak banget loh. Di bawah itu tuh, di bawah sana tuh enak banget loh. Mantap. Tuh, oh, nah ini nih si ibu penjaganya. Fasilitasnya apa aja, Bu? Fasilitasnya apa aja di sini? Macam-macam. Apa aja? Ada mata air. Terus? Ada sungai di kali. Buat area campground juga bisa ya? Camping bisa. Oh, buat camping juga bisa ini. Camping. Adeknya. Adeknya. Oh, gitu. Adeknya. Oh, iya. Nah, ini dia. Kita bisa ke bawah sana, cuma ini emang kebetulan lagi hujan. Tadi Iya. Iya. Ada bandrek, ada kopi good day, kopi hitam, Oke, siap. kopi macam-macam. Nih dia tiketnya nih. Udah bisa telur. Nih tiketnya nih. 10.000 loh guys, murah banget tiketnya. Ini juga ada ada bandrek. Kalau misalkan kita kedinginan bisa pesan ke kopi juga ada, kata si ibunya nih. Nih ini dia si ibu pengelolanya. Bayang ya. Iya, siap. Bayang. Oke. Gak sibuk kaca. Oh iya, oh itu ada musola tuh, Ya, ada musola. gak sibuk kaca. Oke, siap. Ya kan? Oke. Enak banget Bu di bawah ya, Bu? Iya. Oh, itu area buat campground tuh di bawah tuh. Iya, camping. Buat camping. Camping ceria bersama keluarga, bersama temen. Pokoknya enak lah suasananya nih. Sekelilingnya juga pohon damar, ada pohon pinus. Tuh. Nih, kita masih bisa ke bawah gini tuh. Enak banget loh. Nih, ini musolanya. Ih, unik ya. Wedang ungu. Kenapa? Ada wedang ungu. Oh, wedang ungu. Ungu. Apa tuh? Wereknya Oh, gitu. wedang ungu. Mau dia? Nanti Wedang. mau berkeliling dulu ya, Bu ya? Nggak apa-apa ya? Iya. Ya. Aduh, dulu nih. Ya. Kita lihat dulu nih fasilitas di sini apa aja. Oh, ini ada kebun stroberi nih. Stroberi. Dia camping kalau di sini enak loh dia. Ya, itu di bawah sana. Nih, ini musola. Asik loh. Tuh. Di bawah itu. Oh, ada juga yang camping, yang lagi camping tuh di bawah. Apa ini yang lagi di pembenahan?
lagi ini emang kebetulan ini masih tahap perbaikan kayak gitu. Nih, kita ke bawah ya guys. Kita lihat dulu fasilitasnya itu seperti apa sih di sini. Sebelum kita santai-santai sambil ngopi. Biasa kan kalau kita mah emang suka nyantai sambil ngopi. Nih sama Bang Padil yang helmnya nggak dibuka, nggak tahu kenapa. Lucu banget ini. Udah sampai ke area, helmnya buka aja. Parkiran belum ada orang. Belum ada orang. Bentar. Aduh. Kalau saya seperti biasa konsainer banget ini. Dari pakaian, celana sampai sendal juga pakai konsina. Ini enak banget loh guys. Aslian ini. Sekelilingnya tuh, lihat deh. Mantap. Luar biasa. Ada sawah, ada sungai. Ih, enak ya. Ini tempat camping. Mantap ini. Namanya Lembah Cakrawala. Wow. Camcer. Buat camcer ini nih. Ntar kita kapan-kapan deal camcer di sini. Ya, kan pasti. Iya. Tuh. Enak banget nih. Nih areanya. Tuh. Tuh lagi ada perbaikan sama si bapaknya. Nih area sekelilingnya. Tuh kan, kita memandang ke sini tuh persawahan, ada sungai. Wow, luar biasa. Di atas tuh ada ini. Ada hutan-hutan. Jadi kita bisa mandi ke sana tuh. Ke area sana nanti. Soalnya ini juga lagi dibikin jalan, akses jalan tuh. Iya. Enak. Ngopi dulu yuk. Oke. Oke guys, kita mau ngopi dulu ke atas. Kita balik lagi ke atas nih. Mau ngopi dulu. Kalau area sana kan area Camp Bravo tuh di sana. Tuh kelihatan dari sini tuh. Ada yang tendanya juga tuh, ada yang camping. Kalau ini sebelum Camp Bravo. Lembah Cakrawala. Oke. Bagus seru. Kebetulan ini masih jam setengah 12, jadi belum memasuki waktu zuhur. Jadi kita bisa santai dulu sambil ngopi, sambil nungguin azan zuhur juga. Oh, mantep. Nih dia Lembah Cakrawala. Ini masih promo guys, 3 bulan ke depan itu masih tiket. Tapi nanti kita tanya kalau ngecamp di sini bayarnya berapa. Mantep bu. Bu kalau ngecamp di sini tiketnya berapa kira-kira? Kalau ngecamp berapa? 30.000 kan Per orang apa per tenda? orang. Oh, per orang. 40. Oh gitu. Jadi 40.000 per orang. Iya, kan tiketnya 30. Tiketnya 10.000. Iya. Kan tiketnya 30. Oh gitu. Oke. Ini Murbei ya bu ya? Ya murni. Tuh. Guys, ini Murbei guys. Oke, nanti kita lanjut lagi. Soalnya kita mau ngopi dulu kayaknya. Kopi apa? Kopi. Kopi apa? Kopi hitam. Mumpung si ibunya lagi bikinin kita kopi, kita ngambil dulu ini guys. Enak, manis. Nih, ini dia Murbei. Udah pada mateng, daripada dibiarin gak ada yang makan. Ada apa air? Kenapa? Air ada. Oh di mana? Itu Oh? ada kali buat berenang. Oh. Oke. Ibu, nggak apa-apa ya ini diambilin. Makan nih. Gak apa-apa. Enak. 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 Yang ungu. Iya, ini manis. Ini ada itu. No. Iya. No. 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 Oh, iya, siap. Makasih, Bu. Makan. Ini ntar ada ungu semuanya nih. Ya kan? Manis. Tuh, ya, tuh. No. Si ibunya baik. Ini. Ini. Ya. Ya, Mas suruh dimakanin. Tuh ada ungu semuanya. Ya kan? Iya. Yuk ngopi dulu ah di sana. Ke kantin. Mantep nih. Ini dia namanya Lembah Cakrawala ya, Bu? Iya. Apa saya pergi, Bos? Oh, gitu. Oke.
Kita duduk-duduk di sini sambil memandang ke area sana. Tuh sungai A tuh. Mantep itu. Mantep banget ini, luar biasa ini. Tuh, A. Tuh. Beh, Bu, kalau ada bangku aja di sini enak ya, Bu? Lebih enak nih. Aku ya. Iya. Aduh, Bu. Mm-mm. Ini ada nih. Aslian, guys. Si ibunya baik banget. Baik banget. Aduh. Ini A. Enak di sebelah sana. Sambil santai kita pinjem bangku. Nah. Halo guys, video edisi jalan-jalan ala Ganesha Chen kali ini cukup sekian dulu. So, bagi kalian yang pada ingin camping ceria bersama keluarga, bersama teman, datang ke Lembah Cakrawala ini. Tempatnya ajib banget. Tiketnya cuma 10.000 untuk 3 bulan ke depan. Lagi free di parkiran, jadi kita nggak usah bayar lagi parkiran. Kalau untuk tiket ngecampnya sendiri itu di sini itu per orang 30.000. Jadi plus biaya kunjungan 40.000. Jadi satu orang itu 40.000. So, untuk edisi jalan-jalan Ganesha Chen kali ini cukup sekian dari saya. Jangan lupa di like, di subscribe, dan di komen serta di share video saya jika kalian kalian senang dengan video-video wisata alam Sukabumi ini. So, untuk videonya cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.